vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammed ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn, emmâ ba'd. Selâm aleykum, sayğılı cemaat-ı müslimin. Mübarek cuma künü hayırlı mübarek olsun. Allahu Teala bu künde ve bütün Ramazanda yapqan ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul maqbul etsin. Amin. Bugünki vaazımıznıñ mevzusı Qadir gecesi olacaqtır, çünki aman-aman bu künlerde Qadir gecesi rastkele. Bunıñ içün bu mesele vaazımız içün saylanğan edi. İlk evelâ neni aytmaq kerek, bütün aylar içinde eñ saylavlı ay, biz bilgenimiz kibi, bu Ramazan ayıdır. Ne içün bu böyle? Alimlerimizniñ bildirgenine köre, Quran-ı Kerimde belgilengen işaretlerge köre, berilgen bilgilerge köre, Ramazan ayında Quran ayı, Quran ayı olaraq adlandırıla, yani bu ayda Quran endirilgen edi. Bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde, ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz bizge buyura. Öyle ki, Baqara suresinde 184-nci ayet-i kerimede Allahu Teala Ramazan ayı aqqında laf etkende, söz aytqanda böyle buyura, Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Qur'an, Ramazan ayı öyle bir ay ki, bu ayda Quran-ı Kerim endirildi. Huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân, yani insanlarğa doğru yolnı köstermek içün, doğru yolğa iriştirmek içün, yahşını yamanlıqtan ayırmaq içün Endirilgen edi Quran-ı Kerim. Ve devamında ebet buyura, Femen şehide minkumuşşehre felyasum, Sizden bir kimse yañı aynı körse, Ramazan ayına yetişse, aysa oraza tutsun, dey, emir ete Yüce Rabbimiz. Ona köre Ramazan ayında epimiz biz oraza tutamız. Şimdi, elbet, biz deymiz ki, Ramazan ayı o qadar degerni qazana, çünki Quran-ı Kerim endirildi bu ayda. Amma bunen beraber mahsus bir gecede endirilgen edi Quran-ı Kerim ve bu da Quranda Allahu Teala tarafından bizge bildirile, bu Qadır gecesinde olıp keçken bir vaqia, vaqiadır. Ona köre, eger nasıl ki Ramazan ayı diger aylar içinde saylansa, yılnıñ bütün başqa künleri içinde Ramazan ayınıñ künleri böyle saylanıp çıqsa, aynı şekilde Ramazan ayı içinde Qadır gecesi saylanıp çıqa böyle, yani onıñ içinden qabarıp çıqa. Onıñ faziyeti, fazileti pek büyüktir. Onıñ, oña bağışlanğan mahsus sure bar Quran-ı Kerimde, Qadır suresi dep adlandırıla o. Quran-ı Kerimniñ 97-nci suresi bu. Ve bu surede Yüce Rabbimiz Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnna enzelnahu fi leyletil qadr, İç şübesiz biz onı, yani Qurannı, Qadır gecesinde endirdik. Qadır sözüne de kelgende, bir taraftan taqdir olaraq, taqdir manasına kele, yani er bir insannıñ taqdiri belgilengen bir vaqıt ya da bir, işte, taqdir etilüvidir, ya da, yani, büyüklük manasına da kelmesi mümkün. İşte bu pek büyük ve taqdirlerimiz belgilengen gecede Quran-ı Kerim endirilgen edi. Ve ma adraka ma leyletul qadr, Qadir gecesi ne olğanını sen bilesiñmi? dep soray bizden Yüce Rabbimiz ve aman cevabını bere, Leyletul qadri hayrun min elfi şehr, Qadir gecesi biñ aydan daha hayırlıdır. Tenezzelul melâiketu fîhî ve'r-ruh, Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ, yani bu gecede melekler ve meleklerin eñ büyügi olğan Cebrail aleyhisselâm ep eneler, enip turalar, Bi-izni Rabbihim min kulli emr, Rabbilerinden izin alaraq, Rableriniñ izninen eneler er bir iş içün. Yani Allahu Teala olarğa buyurğan er bir işni yapmaq içün olar yer yüzüne eneler. Selâmun hiye, yani bu gece selâmetliktir, hattâ matla'il fecr, tañ atqanına qadar. Demek ki, bu qısqa bir sürede Yüce Rabbimiz bu geceniñ ne qadar degerli olğanını bizge añlattı. Dedi ki, mına bir baqıñız, Quran-ı Kerim bu gecede endirildi ve Quran-ı Kerim endirilgenden başqa da melekler ep ene yer yüzüne ve o selâmetliktir, faziletli bir vaqıttır bu gece. Ve oña köre de, tañ atqanına qadar faziletli olğan bu gecede biz onı eñ güzel şekilde degerlendirmek kerekmiz. Aslında, elbette, keçken ümmetler musulmanlarğa ya da şimdiki insanlarğa baqqanda daa ziyade yaşay ediler. Meselâ, biz bilemiz ki, Nuh aleyhisselâm, işte, 950 yıldan ziyade yaşağan, peyğamberlik, işte, yapqan edi. Biñ yıldan ziyade belki yaşağandır, Quran-ı Kerimde böyle buyurıla. O qadar yıllar yaşap, insanlar ne qadar savaplı işler becere bileler? Meselâ, er kün namaz qılsa biñ yıl devamında, bizge baqqanda qat-qat savap qazanması mümkün. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemden işte sahabeleri sorağan ekenler, sorağan ediler, ya o qadar olar savap qazanğan ediler, ya biz o qadar ömrümizde bir savap qazanırmızmı? Ve Peyğamberimiz müsbet cevapnı berdi. Ne içün? Çünki Allahu Teala musulmanlarğa lütuf etip, bazı faziletli, faziletli em mekânlarnı, em zamanlarnı ediye etti, bağışladı. Yani bazı yerlerde yapqan hayır işlerimiz qat-qat savap ketire ve bazı vaqıtlarda yapqan savaplı işlerimiz savaplarnı qat-qat ketire. Meselâ, eñ çoq savap kelgen yerlerden, yer, yerden eger biz aytacaq olsaq, bu Mescid-i Haramdır, Mekkedeki Kâbe etrafında olğan camidir. Peyğamberimizniñ hadislerine köre, anda bir insan bir namaz yapsa, başqa, mına, bizim camimiz kibi başqa camilerge baqqanda 100.000 kere ziyade savap qazanır. Ve diger taraftan, vaqıtlarğa biz kelsek, mına Qadir gecesi dep aytamız, Quran-ı Kerimde biñ aydan daa hayırlı dep buyurıla. Aysa demek ki, biz bu Qadir gecesinde bir namaz qılsaq, sanki biñ ay er kün namaz qılğan kibi olamız, o qadar savap qazanamız. Elbet, bu manağa kelmey ki, biz bir kere Qadir gecesinde namaz qılsaq, ömür boyu qılmasaq olur, çünki savabımıznı qazandıq. Yoq. O, bizge Allahu Teala tarafından fırsattır, daa ziyade savap qazanmaq ve evelki ümmetler qazanğanı dayın ve ondan atta daa ziyade savap qazanmaq içün bir fırsattır, elbet. Endi bir baqayıq, bir namaz, meselâ, biz künde beş kere namaz qılsaq, Meşit-i Haramda bir kere yapılğan namaz 100.000 namaz dayın olsa, aysa bütün ömür sanki namaz qılğanımız dayın savap kele bizge. Ve aynı şekilde Qadir gecesinde de biz bir namaz, bir savaplı iş yapsaq, bir ufaq olsa da bir sadaqa bersek, ya da başqa insanğa yardım etsek, sanki ömür boyu er kün bu savaplı işni yapqanımız dayın savap qazanmamız mümkündir, sayğılı cemaat. Elbette, bu pek büyük bir gece aysa biz añlaymız, çünki belki ömür boyu öyle savap qazanmaycaqmız biz bu gecede qazanacağımız savaptan. Ona köre pek büyük olğanını elbette añlamaq kerekmiz. Musulmanlar bunı pek yahşı bile ediler, eñ esası da daa evel nesillerimiz ve Peyğamberimiz vaqtında yaşağan sahabeler, ondan soñra yetişken nesiller bunı pek yahşı bile ediler ve eñ güzel şekilde degerlendire ediler. Ve Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, de özü onıñ saabı aqqında böyle bir sözleri de bar ebet. Ebu Hurayra rivayet etkenine köre, Allah ondan razı olsun, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Men qâme leyletel qadri îmânen ve ihtisâben, Kim Qadir gecesinde ayaqta keçirse, yani namaz qılıp, ibadet qılıp, ihya etse, yani yaşatsa, dep buyurıla dinimizde, ibadetnen keçirse Qadir gecesini iman etip ve savabını Allahtan beklep, savabını Allahtan ümüt etip, kim keçirse Qadir gecesini ibadetnen, Ğufira lehu ma teqaddema min zenbih, onıñ bütün yapqan günahları. Bundan evel yapqan günahları bağışlanır, dey Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem. Aysa, köremiz ki, bir taraftan em savabı pek büyük, diger taraftan da Yüce Rabbimiz yapqan ibadetimiz sayesinde yapqan günahlarımıznı da afu ete bile. Aysa, bu gece vastasınen, eger biz Qadir gecesini ibadetnen keçirsek, Bu gece vastasınen günahlarımızdan qurtulıp, büyük saap qazanıp, Allahnıñ razılığına ve cennetke irişmemiz mümkündir. Yüce Rabbimiz elbet epimizge bunı nasip etsin, inşallah. Ve mında Qadir gecesinen alâqalı diger bir husus bar ki, Çoq, endi çoqsa alimler aytalar, elbet, taqvimlerimizde de keçe Ramazannıñ 27-nci gecesi olıp, amma biz epimiz bilemiz ki, asılında Qadir gecesiniñ ne vaqıt olğanı belli degildir. Ve bu, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde keçe. Meselâ, Aişe anamız, Allah ondan razı olsun, rivayet etkenine köre, o böyle ayta, Kâne Rasûlüllâhi sallâllâhu aleyhi ve sellem yucaviru fil aşril evâhiri min Ramazan. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallâllâhu aleyhi ve sellem Ramazannıñ soñ on kününde daa ziyade ibadet yapa edi. Ve yekul ve böyle ayta edi, Taharrav leyletel qadri fil aşril evâhiri min Ramazan. Qadir gecesini Ramazan ayınıñ soñ on kününde arañız, dep buyura edi. Demek ki, Qadir gecesi Ramazannıñ soñ on kününiñ bir gecesidir. Ve kene de Ayşe anamız diger bir hadis-i şerifte, Allah ondan razı olsun, böyle rivayet etken edi, Peyğamberimiz böyle de aytqan edi, Taharrav leyletel qadri fil vatri min aşril avahiri min Ramadan, yani, Qadir gecesini Ramazan ayınıñ soñ on künleriniñ tek gecelerinde arañız, degen edi. Demek, soñ on kün içinde endi beş künü çetke turdı, beş gece qaldı, tek olğan geceler. Daa bir hadis-i şerifte ise İbn Ümer, Alla ondan ve babasından razı olsun, böyle buyurğan edi, rivayet ete, Enne ricalen min ashabin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peyğamberimizniñ sahabileri olğan kişiler, Uru leyletel qadri fil menam fi seb'il evahir, fi seb'il evahir, yani olar yuqu körgen ediler ve yuqularında episi, yani bir qaç kişi Peyğamberimizniñ sahabilerinden yuqu kördiler ve episi yuqularında Qadir gecesini soñ, işte, yedi künde olğanını körgen ediler. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bunen alâqalı böyle ayttı, Erâ ru'yâkum qad tavata'at fi seb'il evâhir, yani men kördim ki, siziñ bu yuqularıñızda ep beraber bir künde körgensiñiz siz, soñ yedinci, soñ yedi künde olğanını. Qadir gecesiniñ, aysa, soñ yedi kününde onı arañız, dep buyurğan edi Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellâm. Ona köre köremiz, daa da böyle azaldı. Amma, elbette, biz tam olaraq aytıp olamamız, belli vaqıttamı ola Qadir gecesi, yoqsa o ayda bu öyle olğan edi. Ona köre eñ doğrusı, işte, Ramazan ayınıñ soñ on kününiñ tek gecelerinde Qadir gecesini aramaqtır. Amma alimlerimiz, elbette, tahmin eteler, onıñ, Qadir gecesiniñ, yani 27-nci künniñ gecesinde ya da 27-nci gecesinde olmasını. Ona köre, bu Ramazan ayında, yani bu yılda, bu Ramazanda, Bu Ramazanda Qadir gecesi iyülniñ 23-ünden 24-üne keçken gecesinde olmaq kerek. Biz öyle tahmin etemiz. Amma er alda ancaq bu geceni degil, bu Ramazannıñ soñ on künü kirdi, soñ on kününiñ er bir gecesinde daa ziyade savaplı işler becermege tırışsaq, men bellesem, epimiz içün daa ziyade kârdır. Şimdi, sayğılı cemaat-i müslimin! Elbette, mına Qadir gecesi olacaqtır. Kimisi yigirmi yedinci gecesi, yani meselâ, yigirmi üçüni, yigirmi dörtüni bağlağan gecede Qadir gecesi bellep, işte onıñ içinde bir şeyler yapmağa tırışacaq. Bazı insanlar, elbet, belkim, qalğan bütün gecelerde hayırlı işler yapmağa, ibadet yapmağa tırışacaq. Amma bu gecelerde ne yapmaq kerek, oña mahsus bir ibadet, bir şey barmı, degen sualge kene de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinden cevap bermek mümkündir. Kene Ayşe anamız, Allah ondan razı olsun, rivayet etkenine köre, o böyle rivayet ete, Kâne Rasulullahi salâllahu aleyhi ve sellem, yani Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, kâne yectehidu fi Ramadan, mâ lâ yectehidu fî gayrih, Ramazan ayında başqa vaqıtlarğa baqqanda daa ziyade tırışa edi ibadet etmege, yahşılıq etmege, savaplı işler becermege. Ve fil aşril evâhiri minhu mâ lâ yectehidu fî gayrih, ve Ramazan ayınıñ soñ on kününde ise ondan daha ziyade de, başqa iç bir vaqıt o qadar yapmay edi belkim, amma daa ziyade yapa edi. İbadetlerini, savaplı işlerini. Ve diger hadislerde de Peyğamberimiz aqqında, kene Ayşe anamız aqqında buyurıla, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem insanlarnıñ eñ cümerti edi ve onıñ qoluna keçken er bir şeyni tarqata edi, insanlarğa bere edi, savabı olsun dep, özüne qaldırmay edi. Ve atta borcqa alıp insanlarğa bere edi, eger kelip ondan bir şey isteseler. Ve Peyğamberimiz insanlarnıñ eñ cümertlisi edi. Amma Ramazan ayında olğanından daa ziyade cümert edi ve soñki on kününde, Ramazannıñ soñki on kününde daha da, bundan daa da cümert olğan edi ve mümkün olğanı qadar savaplı işler becere edi. Sadece, meselâ, oraza tutmaq ya da namaz qılmaq, ya da teravih namazlarını qılmaq degil, em de, İşte, sadaqa bere edi, qolundan kelgen bütün yardımlarnı yapa edi öz ümmeti içün. Ve endi, elbette, o daa ziyade yapa edi ibadetlerini, amma bir duadan ğayrı, mahsus bir ibadet şekli Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ sünnetinde, yani yapqan, bizge köstergen yolunda körünmey. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Ayşe anamız kene rivayet etkenine köre, böyle dua ögretken edi, Allahumma inneke afuvun tuhibbul afva tuhibbul afva fa'fu anni, Allahım, Sen afu eticisiñ, bağışlayıcısıñ, Sen bağışlamaqnı sevesiñ, aysa meni bağışla, degen manada duanı Peyğamberimiz ögrete edi bu Qadir gecesinde yapmağa. Bunen alâqalı olaraq, Dedik ki, ibadet mahsus ibadet şekli yoqtır. Bu duanı biz yaparmız, Allahtan bağışlav tilermiz, elbet, tövbe-istiğfar ketirermiz. Amma ne yapmaq kerek? Birinci olaraq onı qayd etmeli ki, Qadir gecesinde Quran-ı Kerim endirilmege başladı. Aysa, Ramazan ayı Quran ayı olsa, Qadir gecesi de Quran endirilgen bir gece olğan olsa, aysa daa ziyade Qurannı oqumağa, Qurannı Añlamağa tırışmaq kerekmiz. Quran oqumağa degende em arapça oqumağa tırışmaq, çünki er bir harfi içün eñ azından on savabı bar. Diger taraftan onıñ manalarını añlamağa, yani arapça bilmesek elbet tercimesini alıp tercimesini oqumağa, Quranda Allahu Teala bizlerge nelerni bildire, nelerni ögrete, mına bunı ögrenmege. Diger taraftan eñ büyük olğan ibadetlerimiz, meselâ, namazdır. Elbet, namaz musulmannıñ, o da bir dua şeklidir, musulmannıñ yapacaq eñ büyük ibadetidir. Oña köre, bu gecede teravih namazından ğayrı, nafile namaz qılmaq, o da çoq güzeldir, çoq büyük savap qazandıra. Bu gecede, meselâ, çoqusı yerlerde tesbih namazları qılına, işte, Peyğamberimizniñ Bildirgenine köre, hadislerinde, er bir insan iç olmadım ömründe bir kere bu namaznı qılmaq kerek. Aysa, tesbih namazı qılmaq mümkün. İşte, diger başqa bütün ne qadar aqılımızğa kelse ibadetlerni yapmaq mümkün, şu cümleden sadaqa bermek, bir kimsege yardım etmek, dinimizni añlatmağa tırışmaq ve saire. İşte, hadislerde biz körgenimiz dayın, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, çoq ibadet yapa edi. Başqa insanlarğa baqqanda onıñ daa ziyade yükleri bar edi, Allahu Teala tarafından berilgen daa ziyade ibadet şekilleri bar edi, Peyğamberimiz olarnı yapa edi. Bizge farz olmasa da, Peyğamberimizge farz edi. Amma bütün yıl devamında çoq yapsa da, Ramazanda daa ziyade ve soñ on kününde daa ziyade yapa edi, çünki Qadir gecesi, ebet, bu künlerdedir. Ve soñ on kününde daa ziyade yapa degende, o, on kününde itiqafqa kire edi. İtiqaf ne demek? İtiqaf, işte, Allahqa özün, Allahqa ibadet etmek içün özüni adamaq ve bunıñ içün camide qalmaq demektir. Ve aşamaqtan, içmekten ve, işte, ayaqlığa barıp kelmekten, diger başqa bütün iç bir şeyge diqqatnı ayırmayıp, sadece ibadetke özüni ayırmaq demektir. Bir insannıñ camige kirip, işte, namaz qılması, Quran oquması, dinni ögrenmesi, başqa ne qadar ibadet olsa, zikir yapması, tesbihat çekmesi ve saire, bularnıñ episi bunda kire, ibadet sınıfına kire. Aysa, camige kirgen bir insan bütün bularnı yapsa, Allah içün niyet etip, itiqaf niyetini etip bunı yapsa, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellemniñ sünnetini yaşağan ola ve er bir musulman, elbet, Tırışmalı bunı yapmağa. Lâkin şart degil, Peyğamberimizniñ sünneti on kün içinde camige kirip, camiden çıqmağa, çıqmamağa, ancaq ibadetnen oğraşmağa. Lâkin er bir insan, işte, on künge belki kiralmaz, çünki işi, başqa şeyleri bar, belki bir meşğuliyetleri bar, yapılacaq. Ona köre, bir qaç saatqa olsa bile, özüni Allahqa ibadetke adap, camige kelip, ibadet yapmaq mümkündir. Şu cümleden, Ramazan ayınıñ 27-nci gecesi olğan ve bu, işte, bilgenimiz taqvimge köre, iyül ayısınıñ, iyül ayınıñ 23-ni, 24-ni bağlağan gecede de kelip, bir qaç saat içinde itiqafqa kirmesi mümkündir. Ve diniy idare olaraq biz epimizni davet etemiz, bu yerde siz körgeniñiz dayın iftarlar berile, iftardan soñ kelip mında gece ibadet etmek mümkündir. Yüce Rabbimiz epimizge elbette bunı, bu degerli vaqıttan faydasını almaq, mümkün olğanı qadar ziyade savap qazanmaq nasip etsin. Amin. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, hulâsa olaraq eger qayd etsek, soñu böyle netice yekünini çeksek, aytamız ki, Yüce Rabbimiz biz insanlarğa fırsat bere, öz Allahnıñ razılığını qazanmağa, cennetni qazanmağa ve mümkün olğanı qadar cennemden uzaq olmağa, günahlarımıznı bağışlatmağa ve savaplı işler becermege, savapları qat-qat, biñlernen, yüz biñlernen qat berilgen vaqıtlar bar, mekânlar bar ve bu fırsatlardan birisi da Qadır gecesidir. Aysa keliñiz, Qadır gecesini degerlendireyik. Bileyik ki, Qadır gecesinde yapılğan bütün ibadetler biñ ayda yapqan ibadetlerimizden daha hayırlı ola bilir, yeter ki, niyetimiz böyle olsun. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge musulman olıp yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege, dinimizni kütmege, ögrenmege, balalarımızğa, evlâtlarımızğa ögretmege nasip etsin. Yüce Rabbimiz er birimizniñ adımlarımıznı dinimizge köre doğrulasın. Soñ kelime olaraq, Lâ ilâhe illâllah, Muhammedur Rasulullah dep bu dünyadan köçmege nasip etsin. Amin. Amin, ya Rabbi. Yüce Rabbimizniñ razılığı içün ve bu dualarımıznıñ qabul olması içün Lillâhi Tealâl-Fâtiha. Elhamdülillâhi Rabbil âlemin. Er-Rahmânir-Rahîm. Mâliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în. İhdinas-sırâtal-mustaqîm. Sıratal-lezîne en'amte aleyhim, gayril-mağdûbi aleyhim ve led-dâllîn. Âmin. Bi rahmetike ya erhamer.